Pigay tuition mo, 16. Pigay babayar mo. Pigay babayar mo. Komon siya diad GC man, amay makapabisit, ah. Ama na si, ako na anto, wala ako kabaleg. Wala ako lang, ang kabaleg. Makapabisit, di ba? Kung hindi ngayon. Apon, kay makukusaw. Apon! Apon! Akay makukusaw. Paano babasa ng video? Pigaran minuto, paano 5 sila? Di-heart ko lang.